Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanan na parang iti pannakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paulwan. Advance kano aparagsagana. Lito'y drama tayo. Domi, mabali namin. Aday ta, Dom. Agkapikan, kan adamot ang tinalutok a pancake. Wow. Nagbanglon ti ayamom ti kafe barako bakit? Ay, ala agkapikan. Tanayunak ta inlutok a hot cake ta inak idaw asan dananang. Wana. Ni. Adda ni rambutan di tarubayan. Sigurado nga dakadwana. Rosa! Domeng! Kunakon kay. Dumanon kay tatang. Sana nakatrang katari daw. Ay nang. Nagbanglota ka pa yun. Umay ka rambutan. Come. Ala, agtugaw kayon, tay timplaan kayo matitikapi yon. Dahat kay tatang. Ay, wuna. Rambutan. Mapila, tanapudot pa deta. Saan ka ngagdanag? Tadaparakin ka. Yan. Talaga ang makaawat ka iti sawa. Oh, ato hindi ka payo tatang. Ninanang? Agrubrubat mo ditay. Kunana nga umay dito, ingam sumaruno ka naun. Apat iso Eksakto nga rod. Ado talinutok a hot cake. Kung nakamangigak umay kayo matgayam. Nakapanawan na rusa kan nanay. Ngam sana sumina ti panunot ko tayo na ibaga ni tatang kanya ka. Lakay kan bagat da kanon kan nanang. Kaya't may sagana kanon ti pakaidulinan dan to adwa. Anyaman nga tanda dyan na pampanunot ti katugangat. Advance laulay ngagpanunot. Kaya't dangawan to kanon ti pagparikotan mi. No isuda ti suminan. Ang lalakid din itatang gusteng. Sabagay. Andamot kat di kalintingan na. Hanggang awan mo't pariko. Tadamot nakareserve. Pakita naman da iti municipal cemetery. Hanggang kayat na. Isukan mo pa iti mang design iti pansyon na. Ay, wala yan. Ay, mandi mo na di apartanin. Mala. Eridip ko labihit.
Iset the alarm clock iti cellphone. Rumit, paklay di ba yung sa oras? Good morning, Chairman. Ken Kagawad. Oh, good morning, Miss Ading Siksi. Anya ti maipaay, May? Saan kan sa taga dito yan niya aday? Napugtuam Kagawad. Ngam mamati kayo man ken saan. Amok nga opisyal kayo dito'y nagbugsutan barangay. Husto ka di? Precisely. Napugtuam. Ngaman niya ti maipaay, May. May saak nga ahente ti funeral service. Aglaklako kay tinugnol. Ay, sa headlongaon. Wan, ngam dispensaran nyo Taawan tugot-tugot ko nga aktwal na sampal. Ang mumimot na ita, amis. San mimot ka tadamagan, no? Da aktual na sampul yun, no awan. Ngam no talaga akayat dagiti customer yu akitaan ti aktual dagiti lako yu alungon. Mabalin mo't nga taan niya. Anya? Ay, day ti jak amo. Ta siyempre, jak lakit di mo't kabailan nga isursur ti ilaklakok alungon. I-request yu iti borsyaw, akaraman ti aktual na sampul iti panaglako yu tilungaw. Ay, wala. Tapno makita adagos ti gidyat no kinapintas sila ko ya. Anya? Ay, ikuha. Ay, awan no picture lati pagpakitam kadagiti alukuyam agumatang. Manu ti mayar dita. Kasayatan wada mangsarsar nukin ka anak ka ase winon nakaibaklay itilungon. Anya? Gusto, ti ko na ni Chairman, ading. Ay, unay mo't daytan. Katwan, sayo ipukaw ti lungon ka dita. Lungon! Kung kunayaw kas laglako ti tahong. Ay, sus, saan mo't tan Chairman? Amang adan tukit din mangkamat kada kami. Yun lang. Ko naman, napabainanan ako orang iti binteng, di ahente ti funeral service, Chairman. Ang asamot ako na yung ada aktual alungaw na nakasew, Mano, nakarga iti logan na sample da. Ay, umon. Kaya ay pasensya na. Tawan mo't plano ka gumatang iti lungon. Ay malaksidan mo, amo kamataya ko manubigatin tayo siyaw. Awan mo't tawa makaibaga, no, kaano ti papatay na. Sa bagay, di tangarod kahit. Hanggang adamot pagimbagan na, no, naka-insure kayo. At least, masigurado yun. Amay lungon to tibang kayo, inton matay kayo. Ay, orsi kamat Yung maguri ka, saan ka maawatan? Di mo mat imbagati kastay-tay at dapay di ahinday. E di, nagpampanurot ako maanay bagkat nakalako mat piman. Ha? Sa bagay, mabalingad na malukoy na kabaranggayan. Ikatwa da siyempre, aksublin tao. Uy, adala siguro mo't mayat ang mga ala. Isong agsublin to na dyan. Ahin titilungon? Ay, funeral service ko namdom. Uy, dila imay di tayo. Awan mo timay. Wano, uray limabas la ko ma. Ang mga naupay adagos karang itimbagbagami kan tatang. Iso saanan ang nagsorsor dito barangay. Anya? Ada nga min ahin ti adimbagas iti barangay office. Oh, God. Gabot na awan interest mi nga agpa-insure. No niya laditan timbagbagami. Hindi ko an pimanawain. Kaya mo mi akat nagsawar pa dito barangay.
Kat apay, no nagsawar, lapdan nyo ko madagiti mayat. Saan? No di kat, hindi nakapanawan di ahente. Isulat pan nakaamiris ni tatang amayat ngagpaisaw. Ah, tama nga la ko mamat lang. Uy, ngam kinunak, ano adda mayat kabaranggayan? Sigurado ngagsublintaw. Ket isuntaw ti panangalan na. Di mo't gayam nagsursor. Ang mga no saan ko la nakita, ha? Sa bagay. Ay nga mala, saan na tayo nga ahin ti pagsaritaan ta? Tano talaga kayat ni tatang ti mangala, ti mapantayo ni di ilay. Unmay, kan ibagak kan kaday toy dom. Anya, Di mon ipalagipay kin ni tatang, kan uray kin ni nanang ti maipapandita. anya, tapay. Wala. Kayat mo nga rod a panunutan da, asaan ta a kayat adatan to ti maturturan iti pakailunganan da. Kan iti amin a magastos inton matay da. Una niya. Saan mon a panunutan pay day jay, dom? No bilang tagsublin to di ahente, kayat ni tatang, lapdam to kuma. Alam mo, mayam ta siya ako na mismo ti Mang Dismaya. Tapno saanan nga ginteres pa yung mga iti funeral service plan na. Rosa, no kasta, nangalamot lang ni tatang mo ti funeral service plan na. Wan nanang, imbaga kinidomi nga lapdan na. Asaanan anas ken tadi pay iso a paggastusan nyo. Natangken ti ulo da. Para kano kada kayo ado ah. Anya, isagsagana nan tilungon na. Isumot ti ko na ni Duming. Di na kanumot malapdanan. Imbaga na kanupay nga ibaga na nga umuna kada kayo. Saanan anas ken kunada kanumot. Kaslakit din makaluksaw tay sursuro ni Duming. Ay naamo yung ni tatang yun, anya, timbaga na aramidin na. Ad dapat asaan nga dumag, no dagulitan. Day nga rod. Kasla awanan mo ni tatang ti concern ko kada kayo at dadakkel ko. Napanakkel ni tatang yaw. Bay amon. Amon mo ti ugali di amamon. Saan mo na pampanonutin da ita? Kapilitan ang kastan ananang. Napanakkel talaga ni tatang yaw. Ti kayat na, awan pakapilawan na. Ti kayat na isulaang ti hustaw. Wen nga rod. Basta, saan yun na pampanonutin da ita? Tano sa anak ngagvidot, ultimo ti lote apakaikalyan minto kat addan nakareserba niya kampusan tao. Good for two ka no. Iso medyo nalawa. Tabali do apansyon nga agabay. Anya? Uy, iso nga rod asang kakuna na nga awan ton ti problema dagiti mapanawan na. Taasaan danton apakaringguran pa iti pakaitabunan nanto. Pakaitabunan mi kunak kuma. Nyamatan ni tatang. Ang saan lagaya mo na day tarusa? Ultimo lungon may, nangalan, agraman serbisyo, iti punerarya. Kaslakit din nga. Ay da. Anyamatan ni tatang. Kaslakit din urayan dan di papatay da. Kasta ni tatang mo, advance launa yung agpampanunot. Wen ang. Kasi tinakunakon, Rosa, bye-bye amon. Aramidin na latati kayat ng aramidin, taday tat pakaragsakan na. Sa dino ti kunaya pa panantayaw tatang. Pagandari mo, tilugan mo tamapandan. Dahil tangar ti problema. Pandar ka nga ore saan ko nga mo ti turungan tayo. Unan niya. Papanantay ka din agpaisaw. Basta pagandari mo, ibagak no sa dino ti papananta, kabayatan ti panang pataray mo iti owner mo. Diretso laeng. Sige. Sa dino abanda ti turungan. Daya, abagatan, amyanan, uno laon. Agpadaya ta. Ayos. Agpadaya gayam ha. Basta ibagak ti turungan ta,
Kabayatan ti panagmanihom. Makadanon tantulat ta. Kampusan tumot gayam ti umayan tayo. Ha? Ewan. Oh, dayay na ampyong asibol torero. Napay, anya ti gagarayo kinkwana, wanuran tayo. Kaya't ko akitain no sa dino abanday tayo, ti pakaikalyan minto kinanang yaw. Anya, tanam yaw, ti umay tayo kitaan di tayo. Win, kaya't ko napaarami ti pansyon minto kinanang mo. Anya, Ken kaya't ko, siyak ti mang disinyaw. Dahil kaditayan tayo nakareserve ka na kami ampyong. Wan mat manggusteng, German. So, kastoy ti maaramid ampyongan niya. Total ket nalawa da ito'y. Kaya't ko, mangkita ka iti kadwa mamang trabaho. Ay wan, German. At dabakod na. Winurihas kan linong na. At damot simintado a pagtugawan iti agsumbanger. Ay wan, German. Talaga nalawa ti pinareserba kan binayada kiji munisipyo. Takasta di plano. nakkel mo ti magastos yun dito, tata. Awan parikod. At damot savings may kinanang yo. Kasta ka tayo? Kaya't ko awan ton di pagparikutan nyo kan Rosa. Saan mo taparikot da ita? Man, kasta ak nga amayo. Kan advansa ngagpanunod. Iso aya. Ampyong, kahit kung estimitan nyo numano ti magastos, ta marugyan na dagos, wen. Areglado, German. Ken ada kahit ko adisin nyo ti pansyon may konsofeng. Anya data, German. Ay, ibagak to sakbay a marugyan. Basta agabay adwa a pansyon. At dalinong na, ken marihasan. Ay na, Rosa. Jak amo na niya't mapampanunot ni tatang mo. Wen nga rod nanang. Kasumutla no padpadaanan na ti ipapataynan. Sa bagay, adda kami iti edad awaiting amakunkuna. Or-orayin nila ti ipapatay min Talakay kan bakit kami mat nga rudan kan tatang yaw. Nagligsayan ti init me. Kat awan turungin na. No dilumnek day ta nga init. Wala ni nanang. Uray iso. Kas jemotan ti ibagbagada. Saan mo't makapatay ti sao ako nada. Di oray man nanya ti ibagbaga ti may sa tao. No di na pa'y gasat ti matay. Matay latta. Ngun matkit di Kasta ti pamati min kan tatang yaw. Iso awanan ti problema. Ta nakasaganan ti pakaita naman mintaw. Pudno ti ibagbaga krusa. Ta kita maday di kakaagapit to ije sityo kawayan. Isot ng disenyo iti pansyon na. Ti amo dagiti tao, hindi kat asidangan ti ipapatay na kam saan. Agasam, ta nagbiag pa'y laang, aginggat sa nga pulo atawan, sakbay anatay. Aniya? Talaga, pinaaramid mo ti kunam, apakaitan naman. Tanim ta kunam tanim tanto wino pansyon tanto. Kena dapay linong na ken marihasan tupay. Talaga ngayon tuloy mo latta, niya ibagpagang. Ay, di ka kadi kumuntran, bakit? Nasa isaya at no nakasaganan ti amin sakpay ti papatay ta. Apay, di mo kaya ta makita itan ti pagidaan tanto? Hey! Aniya? Makitam to numalpas. Oh, kitam na yay. Adamet bubong kan rias na. Nagmayata kitaan. Iso ngayon ton malpas.
Kasjay to. Ken aginal dawak to nga may agina na dita. Aniya? Lukas ta, pudno nagpaaramid dan iti pansyon kas kada mo sulyom da tatang. Uy, kuna ka na amom na ita. Ti ko na ni nanang idi na istorya na kanyak, plano ni tatang ti agpaaramid. Malmalpas pa yan Anya? Unay mo ni tatang. Kas lakit din padpadaanan nan at talagat ipapatay na. Advance ka nung arod. Tap na awan ton ti parikot ta no ipulang dan ti bulod da abiyag. Saan ko akayat ti kastoy doon? Awan maaramidan ta. Ket daytoy ti sigurado nga adda adi mo magustuhan. Anya day ta? Pa-deliver da kanon tilungon da. Anya? Nay, mabit lang bakit? Daawag. Sung batak ti awag ni nanang. Iso da ito ni. Hello, nanang. Ay na, Domeng. Ni Rusa. Ay na, ni Tatang yaw. Apa ni tatang? Anyat na pasama ka na ko na. Pinanawan na tayo. Anya? Pinanawan na tayo. Napaanda. Sinukunan ti Anghel de la Guardiana. Anghel nga. Anya tinga ti asawan. Natayon ni Tatang yaw. Anya? Natayan. Apa nanang? Anyat na pasama. Basta. Anda nga rod serbi ti advance apa nagsagana ako nada. Ha? O na yan na dya taga-inip ka. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.